Bonswar bann zanfan. Alor, vi ki nou an konfinnman, nou pou fer enn training lindi 7 er, parey kouma nou abitie fer, sof ki nou pou fer li live. Donk, mo donn zot randevou 7 er devan zot, mo pa kone, mo sipa zot ena ordinater oubien zot telefonn, me li pou live. Alor, ki pou ena lindi, tou bann zanfan BM1 pou swiv training, ek osi bann ki pa kone, bann ki debitan, bann ki anvi zwenn ladan, oubien ki pena okenn konesans mem kouma BM1 training deroule. Donk, mo invit zot, nou fer enn training kounkoumer. Me lindi, nou fer enn training ase bazik, tou bann teknik kounkoumer. Ek nou pou fer enn tipe kardio par rapor a sa tou bann teknik la. Donk, pa ezite, konekte, swiv, amiz zot, pli inportan. E ankor enn zafer ki bien inportan, 2 er tan bann zanfan, avan zot finn antrene, manz bien. Apre, pandan training, gard enn boutey delo ar zot. Bann zanfan ki ena, kan mo ve dir zanfan, se tou dimoun, ninport ki laz. Nou pou fer bann teknik kounkoumer, teknik labox kanbodienn. Si zot anvi konn inpe bann teknik la, ki savedir labox kanbodienn, dan deskripsion zot pou trouv enn link, zot kapav al gete kouma bann konba tough, et cetera, bann teknik la kouma serye. Pa ezite join, li aksesib pou zot tou. Donk, mo invit zot lindi 7 er. Nou amiz enn bon kou, nou defoul nou. Gro bizou, bann zanfan, zot mank mwa boukou, kontan zot boukou. Nou zwenn lindi, bizou.